Tang Kunmagi, Akoina Pantok Sagiva, Miyangi, Wang, Government, the Miyangi, Wang, Kongsatena, Akoina, Point of Yava question, Akoina Club Singa, Manipur Labor Club, Mayam, the Yen Toga, Point Yava, Adubumba, question night, Wang night, Akoina, Government of Manipuna, Akoida invitation, Ama, Unasila, and invitation, Ama Tarp Matunda. Miyangi mende yaudana una dia de mina ko akoina tawninge na pangtau tawya de akoina purije miyangi ihongi aduna miyangi mende yaudadi una waya de mina akoina miyamga chapana ba kholaw ma khonjel ma thokna ba mayam na su tatana itatana ni ihogsibu kanana puri tai tawi habse ko aduna club singda maikai club singda umba laiba maikai club ki leader sing maya pai singda akoina chapana ba memorandum ama akoina pizara ganda akoiga moiga khenaba leitana Chief Minister da wahang se hangakanda nonini ki manungda karigumba maruoina akoigi May 3 ki anniversary haitare thodokse hogibagi anniversary jisu hayangsta ngairebanina madugi manungduda government na yamrabada pakum ani hum pibiragadi madugi matangda unaba natraga unadaba to khanaba yanaba room do lawnaba miyam khangina da lawnaba na panthokiba adugumba 25 ki rally sida tangkumagi rally da sagolom lomdagi lakpa maikai dagi lakpa rally gi thokpireba ichinau singi marakta adugumba yamna kayani ko da kane akoigi barbaric oiba mong da yawpa adugumba mioi kharana akoigi bazar manungda akoigi ahanbagi rally kana mamangda yoroma ba rally si loiraga koi kokomi gi mithomi me am hanagraba matungda akoi mayamam sumarjit akoi marup mai tara inaw nupa marup kuina lebaki damak chenjara ba se magi mathakta mana mob justice ki ta chatharak podo adugi matangdani akoina khojari se ka kokomina chathari ba yogse anobuna te miyam ne loina khangnaraga lakpani Kokomisi 23rd May incident ki mamang dasu lebaki thawgai mayam puraga lupumbu masina akoina punsala kana dumaina tawga lai hojiki megi tang humdagidi akoigi kenosi agenda mayam si ayamba narco terrorist amadi nasagi drug and illegal immigrant nomda changsan graba adugum iho ama were adugi maruk tuda towan mafam singa laigi deba mi mayam justice ki dama nasi bawga kokomina leptun lai tonglobi tokdoksiga mari lainana Tangkunga mga da pangthokiba ifam sida adugumma organized mob adu chathagiba mari leinaba CCTV footage sing adudagi ngasai social media gi keno sing akoigi ka etare blog sing amadi personal blogger sing do miyam na loinama khangnaraba ngatani haitare ko open oina khangnaraba ngatani organized mob adu da yawba ko sagai gi maitan haitare maital asiba miwai sing do akoi lebak miyam na masak loinama khangdokmina ma changi Kokomini ji phanam khangdokminare phanam nasu masa na yana sendokchar kosu phanam yaure haiba pochigi manungda hojiksu lehori sendokadaba lehori maruina akoigi news media makti nataba aduga masagi personal blogger mayam sina pau natraga situation do thagalakpa matamda moina akoigi leiriba ima ani duna wangang badu akoigi kokomi lotkre haiba tungtang thagalaga adugi mamangda rally lake du thagalamdaba adugi matungda akoina kokomi na sida mayam yauna press meet to people adu thagat piram daba blogger me amam leiri hai ba blogger sing si loina akoina su manipur gi Imphal West ki SP ka da akoina su detail khara thagi basu leire aduna akoina mayam na haijani se miyam khangna leirabani na miyam na madugi oiba mai mage club lekai gi leiri basing aduna masigi patang sida chumthok chumjing gi tanja ama miyam punna lomina se habisine akoina thamjari se ko aduga ani su buda akoina thamjani se kaino ganda Kangbi isa na tawre ba thabak to kokomi da thamiba allegation mayam akoigi kokomi lot kre kokomi pesa chai adu chai haiba mayam do isa na khangna miyam da madugi clarification do pibi akoina tawrami hai taragadi adugi clarification do mafam chana pibi adu piba ngamda mi do lekai marakta chatliba adagi club ki manungda oration da yausan ba media saraga akoigi marakta yausan ba miyam marakta yausan ba adugu mayam da akoi mayam manaraga madu maru phutalaga madu madu lebak yau to matamda akoigi chumna lakchaba yau akoina bu to boire mi atopana to boire club na to boire adugumba yauda mathomam khangdaba mawngda sarkar ga akoiga lainariba mari je thugaina ba natraga miyam ga akoiga lainariba mari se thugaina ba akoina lengakta pressure toriba pochibu lana walaga akoida mathomam khangdaba miyam gi against the line leiba adugumba organization na uhan baje miyam na maru phutalaga lamthoki se haibse masi haijage na ngasi gi press meet se kaujabani na sumaina thamjari loina na Megi tang humsida akoina arangsu lautoksagiba public convention duda haiba club organization sing opinion pinning ba mioi sing na lapiraga aduda akoi mayam gi chapchaba opinion ama asengmado oigadaba mongda sarkar siga wari sanbu sanadre haiba poto taminana bonasi sugumba akoi gi marakta leisalaga akoi gi yausibu lana lamjingbo oina puba akoina kuina kokomi haiba organization je
60 organization ji yawi bani sigi manung da sigi 60 organization ji gi thola ga mi manga taruk sina leader oina luchinga kanda alama mayam gi advice ki makada koi leiraga thabak se tawjabani aduna miyam gi thabak tawbani miyam na pining ba advice to komi office ta laga adum PBBI miyam gi mathakta huran bani adune adani paisa cha record kare puro halo netlo haina to mayam do koi yam sena da manipur gi Imphal West ki SP da koi maruina awon ma manipur hariba koi gi hojiki pesi gi mathakta koi na complaint ama izagi bani hojik phawda manipur police ki side gi awon ma manipur gi mi kya phare kya phadri aduga sengna mana instigate to bani mana taba pin naiba masu yauri pin sisu mana chapana na mafam duda spot to da hojiki ima sing duna pen da ngang do adu thagalaga masu irang sibu instigate to da yauri bani masigi video me amsina viral oiraba matung da neba kaisam pata kaida koi labi tingjan ba taya tingjan ba kokumi gi mi thiu kholoina to le me amse aduna haiba thoiba thongdok singji whole and sole responsibility se awon ba manipur na instigate to ramba adudagi ngasai gi hojiki da pin naiba dune adagi atopa individual singna makoina magi page da miyam na pakum chap chara khangdring aida moigi opinion da kokomi na release kamai lai no mawali ngai da lawthoki ba akoina hai ba release koi kamai chatha dori kari maram gi chatha doino hai da moina sungkang kang da na traga khangjen na da chatha ko da gi tawbani hai si thamjage aduga Manipur police na ju akoina thajagi ba application sing dugi matik chaba sarkar gi legal oiba poto tawraga awon ba Manipur gi handler si masi puthokpiu masi miyam na khangdong ina ba ma tangai fade aduga press media gi marakta aduga miyam marakta su blogger mayam ama akoi gi yo si gi against ta tawriba mayam se achuma ran do yengbiraga miyam huina bichar to minam se ai masi thamjage